het Lego-stukjes zoeken voor de volgende bladzij te maken met, voor de achtbaan. Dat is een heel groot project. Nou ben je niet in een paar uur mee klaar. Dat is wel elke avond even een uurtje bouwen. En nou, totdat hij klaar is. Maar het moet ook een beetje ontspanning blijven, denk ik. Ja, precies. Hè, wij doen wanneer we zin hebben, doen we een stukje eraan. Ja. Hier staat een hele stad met treinen, huizen, modulaire huizen die helemaal specifiek ingericht zijn met heel gedetailleerde dingetjes. Nee, het is nooit af. Je kan altijd weer wat nieuws bij bedenken. We woonden eerst in Niezijl in Groningen en ja, daar konden we niet meer uitbreiden. Dus toen zeiden we, hey, kwam dit pand op ons pad en toen zijn we hierheen verhuisd. Dan ben je wel een beetje gek toch, dat je verhuist je van de Lego? Ja, een klein beetje wel. Maar ach, het is wel heel leuk hoor. We zijn er eigenlijk met het hele gezin mee bezig. En ja, dat maakt het ook zo leuk dat je met elkaar het allemaal leuk vindt. En hoe is dat gien dan? Hoe begint zoks? Nou, we zijn in Denemarken geweest. Daar zijn we naar Legoland gegaan op vakantie. En dan stonden we op een camping. En er stond een gezin naast ons met een dochter. En die was dezelfde leeftijd als onze meiden. En nou, die was aan het spelen met Lego. En nou, daar zijn onze meiden bij gaan zitten. En hij had allemaal kisten in de camper staan. Dus nou, mijn man zei, dan kopen we ook maar een paar kisten en dan nemen we dat mee. En nou, toen was er op Marktplaats iemand die vroeg om een paar wieltjes. Oh, hij zei, die zitten in onze kist. En zo is het eigenlijk begonnen. Ook ja, met het verkopen van kleine dingetjes om onze eigen stad weer nieuwe dingetjes in te kunnen kopen. We hebben van allerlei vitrines met nou, oude sets. En we willen van alle jaren een beetje laten zien. Dus er staat echt nog de oude Lego waar ik vroeger mee gespeeld heb. En de sets waar Lego mee begonnen is, houten blokjes, autootjes. En ja, zo proberen we het in jaartallen een beetje in vitrines neer te zetten van alles wat. Dus het is heel leuk om hier eens te komen kijken om het te bezichtigen.